Dyma'n brosiect diweddara I, lliwio fi'n llon, fel ti'n gweld, o'r ffordd o amgylch ni. Bach o gelf, hapus. Sdim eisiau gwneud rhy ddwfn am y peth yma, meddwl. Tas ni'n cael ffordd fi, bys ni'n pwynt o popeth fi'n gweld. Popeth, bys ni'n pwynt o tyd, so ti'n dyn camera, y camera, unrhyw beth bys ni'n cael wneud. Nes I peint o ffrind fi ar gyfer blog, lluniau blog hi. Felly pan weles i'r bwrdd ma'n eistedd yn segur yn tŷ rhieni fi. Wedi bod yna ers blynydde. Wedes I, rhywun wir yn defnyddio hwn? Na. Grêt. A wedyn gymryd wythnos a nes I jyst mynd amdani. Mae'n cael ei bod am lot o hwyl. Mae'n edrych yn hwyl. Mae'n good laugh chwarae achos mae'n cadw llygad ar y bel yn tough going. Fi credu dylse y celf ddim fod yn diflas, dylse fe ddim fod yn boring. O'n i'n ganol recordio album yn haf 2010 a nes I cael yn haro yn wael gyda tiwmor yr ymenydd. Ges I lawdriniaeth frys. Oedd e gyd yn eitha dramatic achos oedd y prognosis ddim yn dda iawn, os fi'n onest. A yn lwcus I fi ddes I drwyddo fe. A dath y peint o'r tua'r un cyfnod dechreuais I tymlo bach yn well. Ish. A un o'r pethau gorau digwyddodd I fi o dechrau peinto. Rhan o'r salwch mae'n debyg yw bod rhywun yn dechrau peinto ar ôl cael trauma i'r pen. Ond damwain hapus yw e ar ddiwedd y dydd achos o'n I yn lle eitha tywyll ar ôl colli'r cerddoriaeth a gorfod rhoi hynna gyd lan oherwydd y salwch yn lle cyntaf. Pan fi'n peinto unrhyw beth, sa'n meddwl gormod yn y peth cyn ni, fi jyst yn gweld pethau. Ers I fi gael yn lawdriniaeth, mae lliwiau a patrymau fi jyst yn gweld nhw'n hollol wahanol. Maen nhw'n neidio mas mwy, mae lliwiau yn fwy llachar. Oedd y rhai cyntaf nes I yn hollol afiach. Oedd y patrymau yn gros yr canfas ma nes I i'r un cyntaf eriod. Oedd cwbl o bobl wedi gweld e a wedi gweud bod e'n neud nhw tymlo'n sic. A ni fel, wel, dyna beth sy'n dod mas o honna ar hyn o bryd. Es I mewn I brynu chdanau a des I mas gyda'r corach na. A ni'n gwybod yn syth fi'n mynd I peinto'r corach na'n binc a fi'n mynd I hwpo fe ar cwbl o boxes fi'n mynd I hefyd peinto gyda'r stripes. Sa'n mae masgot I fi yw e, fi'n credu ar hyn o bryd. Masgot, corach, sy'n enw iddo fe. Maen nhw'n gweud yn yr arch farchnad mae Alan yw enw official yr eitem pan wyt ti'n rhoi mewn i'r tel. Ond nes meddwl bod bach o hwyl. Mae fe'n neud fi werthin nhw pan mae Paul yn gael fe'n sculpture. The sculpture, the artist sculpture. Un o uchafbwyntiau psychedelic erbyn hyn yw yr arddangosfa yn y galeri Stryd y Brenin. Oedd hynna'n dda, achos dyna'r un cyntaf. A fe nath siwg I mynd o bobl droi mas I weld e, oedd yn hollol yn real, oedd yn hollol ffantastig. O'n i'n tymlo ar ben y byd bod pobl wedi ddangos siwg I mynd o diddordeb. Pan o'n i'n gwneud cerddoriaeth, o'n i'n obsessed gyda cerddoriaeth. Dyna pham o'n i'n gwneud cerddoriaeth. A nawr, pan fi'n peinto, fi'n obsessed gyda peinto. So, fi ffili rheoli hyn, actually. Mae'n rhywbeth eitha annisgwyl I fi, achos fi'n breuddwydo am peinto. Fi moyn mwy o ddwylo I gallu peinto mwy a mwy a mwy. Mae wastad y fi 2 neu 3 canfas ar y go. Fi ddim yn meddwl gormod am y peth, achos fi'n mwynhau gweld beth sy'n dod mas wrth bod fi'n peinto. Ond mae'r ffaith o pobl arall yn licio fe jyst yn bonus ar ben y cwbl.